Kahi mea mua aʻu i ʻike ai, um, ʻo ia hoʻi ke kākoʻo ʻia o ka ʻōlelo Māori e ke aupuni. He, um, he language commission kā lākou, a he mea nui kēlā. ʻOiai, mai laila mai e kahe mai ai, you know, ka, ke kālā kākoʻo i nā ʻano papahana like ʻole. Pū nō me um, ka hoʻolaha ʻia i ka ʻōlelo ma ke ao ākea ma, ma kahi o ka lehulehu. You know, nā ʻailona, um, ma nā pāka, ma nā hale hōʻikeʻike. Nui hou aku ka ʻike ʻia o ka ʻōlelo Māori ma mua o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma neʻi. Um, hoʻolako, hoʻolako lākou i ke kālā, hāʻawi nui aku. Mm -hmm. I mean, ma nā haneli miliona. Right. I think ma ka wā um, mea, ʻano waiwai, ʻano nui o ka waiwai o ka, no ka ʻōlelo Māori, right. he, he aha ka, ka, um, ko Kingi hoahānau, ʻōlelo maila ʻo ia iaʻu, he 400 kumamea miliona. I mean, Kālā. nui kēlā. ʻAe. So ʻaʻahe kālā kūmau no ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole. Ma, ma Aotearoa, he kālā kūmau nō. Kēia mau lā, ua komo mai kekahi mau kānaka ʻano ʻē loa, loko ʻino i loko o ke aupuni, he wā, uh, maikaʻi ʻole kēia no ka poʻe Māori, no ka ʻōlelo Māori, a kēia mau kānaka hou, kēia au, uh, you know, aupuni hou, ʻaʻahe wahi maikaʻi. ʻAe. Um, Wā, no, ʻimi no ana i laila, ka ua ʻano wāwahi loli nui. i nā mea a pau Ke loli i- nei. ʻAe. Yeah. Manaʻo wau hoʻi hou ana e like me ma mua. Oh, He lanakila wā ana. wale nō kēia, lanakila ana nō. Lanakila ana kēlā Lanakila ana poʻe nō. uh, mea tangata whenua. ʻAe, Yeah, ʻae. lanakila No ana. laila, he wā wale nō kēia. ʻAe. But ma mua, nui ke kākoʻo. ʻAe. Um, no laila, ʻo ia kekahi mea ʻokoʻa aʻu i ʻike koke ai. ʻAe. A noʻonoʻo wau, no ke aha lā i loaʻa ʻole ai kā kākou Language Commission? No ke aha lā e loaʻa ʻole ai ke kālā kūmau no ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma nā haneli miliona e like ʻAe. me lalo ala. ʻAe. Mahalo ka loaʻa mai o kekahi mea, sure, akā, he pono kēlā no kākou. ʻAe. ʻEā? A ke noʻonoʻo kākou i ke kālā e pono ai kākou Hawaiʻi mai loko mai o nā ʻāina Hawaiʻi, he, he, a, ʻaʻahe wahi hapa i hāʻawi ʻia mai o ka mea e pono ai. A.